Ano, tira, tutukan na an puta, di mapasok. Kabubuhan. Panga. Wala, buto-buto yan. Tuhod na nga eh. Tuhod! Ang inang yan.